Ci jani ngigel. Dabdabang juan. Maling né. Ngudiang maling? Kéto bungah dini, Plir. Oh. STT dini memang luar biasa. Adi ci bisa orang kéto. Karena ngéngkén nyak ngatur dengan tulus ikhlas, ngatur ngayah. Yén ba tulus ikhlas astungkara Ida rahayu. Saja. Pica rahayu. Penonton ni ba bisa. Batis di tengah awan. Saja. Seret. Seret, gelejek. Begitu. Yén ba ci duur kulenan cié. Engkén? Uleng pikayuné. Engkén to? Sambilang nglanturang mantram puja Trisandya. Sijak ngeletah Trisandya. Sing raga pemukulan kan besar ini. Men? Uleng pikayuné. Engkén to? Sambil ngorang waning, waning, waning. Malu, eh. Engkén? Men? Jemon, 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 jemon. Caplon, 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 caplon. Banyak, Bo. Jangan ke mana-mana, tonton terus di Dewata Bali Channel. Jangan lupa like, comment, and subscribe. See you next video. Dari vlogger. Yeay. Bantal caculik. Ci jani ngigel. Dabdabang juan. Nu tengok tu. Cih, luar biasa. Saja. Tepuk tangan demun buat Sanggar Kayon. Wih. Kayon ada, Jo? Kayon Pejeng. Ada artinya, Wan? Yé, uli ngadan seka kan mbok kayon. Kayon? Berarti ka kayu. Kayu, eh? Artiné kayun. Men? Yén bo kenehé kayun tulus ikhlas ngatur ngayah, niscaya Ida ring dini serta menyertaimu. Nah, suéca mau pica pam. Saja, biarpun lamat teka bedik ada. Nah, lamat bedik. Sing engkén. Saja. Ci ada dini jak cang ulian nyén? Ulian nyén? Ulian semangat sekaa truna Sekar Jati. Oh, Sekar Jati. Sekar artiné bunga, jati itu seken-seken, né ngranang jagat bang seken-seken bungah nyén? Nyén? Sekaa truna Sekar Jati. Wih, luar biasa sekali, Plir. Uling pajang tedung ker paping to. Anteng ning upah ci masih. Oh. Yén di Badung, Plir. Engkén? Ada bangké idup setengah jalan né. Yén dini? Ada bangké gladi. Seken? Seken ibi mak bangké milu. Ané, ané viral di media sosial to? Saja. Yén cang terus nyak gladi dadi bangké. Adi kéto? Terus kecak-kecok sisia to. Itu luar biasa, ini daerah Gianyar. Saja. Apalagi daerah Beng. Beng. Berasal dari kata bang. Bang, eh? Bang itu tongos pis dini. Dini tongos pis, eh? Ya jelas, makanya setiap ada odalan pasti ngadang madan calonarang. Sekarang dong. Mirip. Ah, itu cuman mirip. Tuh dekorasi. Dekorasi luar biasa. Cuman punyan Jepun misi One Day tuh. Oh, One Day ada tuh. Tuh, ini cirik-cirik Red Lady ada itu. Ais, mani kemai maling nih. Udah maling. Gitu bungah dini, Plir. Oh. STT ini memang luar biasa. Adi cim seorang itu. Karena ngengken nyak ngatur dengan tulus ikhlas ngatur ngayah. Yén ba tulus ikhlas astungkara Ida Rahayu. Saja. Oh, pica Rahayu. Penonton ni bo bisa. Ya nih. Ini. Oh, sing, sing. Sing. Tukang ngibing jogéd, ni usus ini kanti ulah tuh. Ini gitu regenerasi dini, Plir. Oh, semangat. Semangat. Oh, dini pedumpiak mau balik, Plir. Cén. Ada sirup tengah. Oh. Nak mula kita semangat ini luar biasa. Saja bébék ngelah panak, Plir. Cén bébék ngelah panak. Nih. Terus sing bébék ada tuh. Apa? Angsa. Angsa. Oh. Ané ranang cang demen, Wan. Né cén. Kadén ci alit-alit kéné nonton liu. Iya, lingsir-lingsir pedampiak liu nonton. Lingsir-lingsir liu, ibu-ibu liu nonton. Ya, yang jelas. Yén kurang cang, cang sing demen boleh kéné. Adi sing demen? Né demen paling boleh sinetron. Oh, sinetron demen anu. Cang kanti apal kén sinetron nih. Adi gitu. Bukan cang demen mabalih sinetron. Saja. Cang penasaran ajak iklan. Oh, iklan nih. Coba ci mabalih film, mabalih sinetron. Saja. Ada iklan sampo ngenah nak luh mambuh bokné magebeg. Oh, bokné ngenah magebeg. Iklan sabun nak luh manjus awakné magebeg. Saja. Iklan lipstik bibihné magebeg. Saja. Cang penasaran. Aja apa? Iklan pembalut. Oh. Adi sing ngenah-ngenah. Iya, ngenah saja, Plir. Apa? Makanan ciri khas Palembang. Apa tuh? Empek-empek. Awas. Tuh ci malu monto. Main kan? Cang kan pengantin baru idep nih, Cang. Men? Iya. Enci ba kuda ngelah panak? Cang. Oh. Cang ngelah panak dua. Oh, dua. Apa panak ci? Lemo. Ai, maksudnya luh apa wani? Luh, luh. Oh, luh, luh. Oh. Adi belog sing ngelah wani ya dia. Ci ngelah apa? Iya, ngelah baru dua masih ya. Luh wani. Ai, luh, luh. Bo patuh nagih orang timbal belog masih. Makanya yén ci dot kangge panak wani. Engké carané, Pak. Cang mang resep ci jani. Engké carané. Nah, patuh-patuh nganggo lah nyoba, ci beruntung ci apa cang. Oh, ada resep nih. Ada resep nih. Engké dong. Iya, yén ci kedot nge panak wani, jang kurenan ci di kanan. Begitu? Ci menék uli kanan. Kurenan di kanan? Oh. Menék uli kanan, engké maksudnya itu? Ih, ini kan kurenan ci di kanan. Oh. Ci penék batis ané kanan. Batis di tengawan. Saja. Seret. Seret, gelenjek. Begitu. Yén bo ci duur kurenan cié, Engkén. Uleng pikayuné. Engkén dong. Sambilan nglanturang mantram puja Trisandya. Sijak ngeletah Trisandya. Sing raga pemukulan kan besar ini. Men? Uleng pikayuné. Engkén dong. Sambil ngorang wani, wani, wani. Pasti wani. Oh iya, bangkiang nih. Yén ci kedot nge panak luh. Ben ngene luh. Jang kurenan ci di tengebot. Di tengebot. Seret. Begitu. Ci penék batis ané tengebot. Engkén dong. Seret, gelejek. Begitu. Luh, luh, pasti luh. Cek awang ci. Yén ci kedot nge panak bencong cara liku né mara tu. Oh, engké carané? Jang kurenan ci senengané. Bener, bener. Ci menék ka duur tukubé. Engké rasa. Makecos di duur, nget, gelejek. Bencong, bencong, pasti bencong. Ci nang orang soléh-soléh. Adi soléh? Ngai-ngai ni kira-kira sama mengerti nak Ida Dané. Adi gitu? Ci man nangkil ke jeroan, Wan? Iya, man, cang nangkil ke jeroan, ben dini malu nangkil gocret, tedung malu munggah. Wih, Déwa Ratu. Luar biasa tedung malu. Oh. Ke di jeroan, Engkén. Gebong tadi luar biasa, Plir. Engkén. Nu nganggo buah yang sangat luar, buah tradisional. Buah lokal. Buah lokal. Engkén. Tapi ini ngajar apa pejati ini malu di belakang. Engkén tuh. Kan sing ada nyén di belakang. Bener. Cang oleh ngantar pejati di belakang. Apa raka-rakané? Apa raka-rakané kan ci nu mau apa mau ganti dini. Apa isi? Paling si malu misi wafer Oreo. Wafer Oreo. Saja. Isin pejati nih. Isin pejati nih. Sekan, Wan. Bak cang antar ben mara. Begitu? Di tengah apa misi wafer Oreo. Begitu? Misi lalu pergi cap kaki tiga. Larutan cap kaki tiga. Saja. Bener gitu? Misi Yakult. Oh, yén kéto banten pejati isi raka-rakané, kénkén beci matur mara. Né becang kéweh, Plir. Kénkén. Kénkén dé cara memantra nah, umpung sing ada nak ningeh, ha? Ah. Awah cangé memantra. Kénkén, Wan. Kekéné cangé. Om pakulun paduka putra Wisnu malenging rasa santun. Sané mangkin tiang atur Oreo. Ais. Jangan lupa dibuka dumun, diputer, dijilat, dicelupin kita. Sing mantran iklan tuh. Berlarut ane. Sampunan takut panas dalem. Ada gitu. Duaning sampun daging begal cap kaki tiga. Men Yakult, eh? Yén ta nyak lancar buang air besar, minum Yakult dua kali sehari. Oh, lengkap Ida Betara maan ini. Nah, yén Betara buang air besar. Macam ci engkén? Patuh lengeh ci cara mémén cang jumah. Eh, masih jumah engkén? Mémén cang jumah sing bisa mamantra. Saja. Tapi taén mabalih Dharma Wacana di TV. Dharma Wacana. Yén sing koné bisa mamantra, cukup mesa. Mesa itu? Menggunakan bahasa sendiri, Ida Betara mengerti segala macam bahasa. Contohné? Dugas Tumpek Landep, eh. Oh. Ané biasan mabanten apa? Blakas, siuk, arit. Jumah cang makecos Betara. Kija? Ka montor. Oh, ka montoré. Lah, montor telu. Telu. Vario, Jupiter, Emek. Apa Emek tu? Nmax. Oh, Nmax, sret. Di muka misi banten atémpéh. Atémpéh. Isiang dupa telung katih. Saja. Mamantra mémén cang. Engkén bané? Om Ratu Pakulun Paduka Batara sané malingga linggih ring ajeng. Hah? Sang Hyang Vario. Hah? Sang Hyang Jupiter. Hah? Sang Hyang Nmax. Tulung jebos panak tiang di marga mangda nénten ipun macelempung. Liwat lantas adin cai. Oh, adin ci. Ané giginé misi kawat berduri dah. Misi tehel. Bungut ci tehel, behel. Misi behel. Ngoyong itu ngejengit, pas ngejengit adin cang mamantra mémén cang. Engkén bané? Ratu Pakulun Sang Hyang Kawat Berduri, sampun songkét bungut panak tiangé. Mangda nénten ipun sariawan. Emang ada di malinggih itu? Ada. Nyén? Sang Hyang Seletan. Ci ngai. Ci di bang ci ngedeng mantra kéto, beli ci basombong adané. Sombong. Liu munyi cara mémék, wék, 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 wék. Bébék. Udah, udah, udah. Apa ya orang lemo ni? Ayo, oh, nak, aneng, aneng, aneng. Ini apa? Eneng, eneng, eneng. Ada ngomong. Eneng, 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 eneng. Engkén, engkén? Liu munyi cara mémék. Bébék. Coba édéng bungut ci né makeled deh, benek main, main. Wah, lu yo, i, o, pa, ih, ah, aro, e, o. Pakistan, aro, e. Né, né, né. Bawa bahasa Jawa, mama itu. Kéné jeneng patih Rangda, kéné jenengné, oh. Bléng galak, kan. Oké, gambar, ada gambar, Bang Mayo. Eh, yo, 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 gambar. Ya. Menyamuk yang ajak né. Nya, anak béjék, cuma ambil yang banjar, ya. Ci banjar apa? Nya, nya. Oh. Béjék, nyamak-nyamak sering. Banjar, ci. Oh, béjék. Yo, kena gambar khusus. Oh. Gambar aku. Kayon Péjéng. Pragina uling Péjéng. Insing ci bisa ngigel bodoh aku uli Péjéng, ci. Bang sing pocol, ci berkolaborasi ngatur raya dini di jagat Bang. Saja. Walah, sing, sing, sing. Ha, he, ha, he, ha, he, ha, he, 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 he. Eh, semut, semut api. Eh, i. Nah, gambarné luung, tapi pragina muni kejong sing engkén. Nah, nah, igal, igal, igal. Hai, nah, ulah-ulah, nggih. Semut, semut. Ih, hei. Ah, langsung sama lengan lu yang mana? Nah, nah, ada yang ada. Itu nama lu, eh? Ada. Luung kéné gamel senang. Nyonyot, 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 nyonyot. Ah, si nyonyot, menyonyot. Semut, semut api, ija amen mulih. Dini ada Mang Eo, bungut-bungut bekecot. Tanyong kan, sini. Masakan gamel. Itu, nah. Semut, semut api, ija amen mulih. Dini ada Mang Eo, ngaba bungut bekecot, kecot, cecot, cecot. Mencak kan ya. Biarpun ci pada-pada uli Pejeng. Nek nggak unek Pejeng, eh. Nek nggak unek Pejeng, banyak apa ya? Pandai ya, banyak pandai, eh. Jangan ambil yang banyak. Uli jani. Nek banyak pandai. Banjar Pandé saja mula dua. Oh. Uli Pejeng Banjar Pandé. Oh. Ci uli ija ci man? Kalau Pejeng nak menyamo jak ni. Ija ci menyamo. Ci uli Pejeng Banjar ija? Menyamo. Hah? Hah? Apa? Apa tu? Apa ya? Sing, cang matakon, Mang. Oh. Yén penabuh uli Pejeng Banjar Pandé. Oh. Mang, ci uli ija, Mang? Uli Pejeng. Apa dan banjar ci? Tepon. Hah? Hah? Pun lantang jadi. Eh, gondrong lah kayak ini. Eh, bungut yang itu, eh? Sing, luung aja. Itu mana? Kepon. Apa orang bilang? Come on, come on, come on, come on. Oh, oh. Adinya itu bungut ci, Mang? Ngerti ya berarti ya. Eh, bukan sound system ngerti? Ngerti. Adan banjar ci, banjar. Eh, rong nak lek jema selam mo oh jam bejak kan bunyinya. Biasaan boy. Hah? Adi basaan nak ci, eh? Ya, ya. Hah? Oh, adi basaan ci naik nu hidup basaan ci dia. Mang, adé-adé ci matakon sing jelas nak semeton sing nawang ci uling banjar ija sebenarné. Uling Pejeng né, awang. Oh, tawang uling Pejeng. Pejeng, Kecamatan Tampak Siring. Adan banjar ci. Ya, apaan? Hah? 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 Tahu, tahu, ini. Oh, banjar caplokan. Oh. Sing. Man? Cepon, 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 cepon. Caplon, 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 caplon. Banyak, Bo. Hei, hei. Engkén. Bas pongeh. Bungut ci bas pongeh. Eh, sing ada, sing banjar kobok, sing ada. Ada banjar kobok, kan? Apa dah? Ya, pok, ya, ya, pok, pok, ya, pok. Oh, cacap, plok, plok, caplok. Iya, carané kan Pejeng Banjar Pandé. Bener, bener. Suweg. Patut cara cancang kan Banjar Pandé masih. Banjar Pandé membareng iya né. Mbak sing. Ini Pandé Kangin cang Pandé Kauh. Iya dong. Di Sayan. Sayan. Adéng, adéng. Sing. Eh, Wan, Wan. Engkén. Sayan. Ah, né mata kamera coba zoom coba orang itu. But, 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 but. Eh, ubud. Oh, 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 meo, oh, meo. Oh, ini nih. Adéng, adéng. Oh, meo. Ubud. Oh, meo. Apa? Ubud. Bud. Bud. Ah, sing cocok muncul orang bud nak. Coba orang bud. Bud. Oh, coba. Cengan, cengan. Bud. Bud, eh, cengan dan. Bud, bud, bud. Dah ubah dan gumi naik. Ya oleh Sayan, Banjar Pandé, Kecamatan Ubud. Aja, Wan. Aja. Ay, nunduk nyawa lo. Adi ku, apa kuluk? Sing ada apa kuluk nih? Sing. Kan? Sing, nunduk nyawa lo, nunduk. Sing. Kan, sekan oleh Banjar Pandé. Iya. Bud, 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 bud. Bapak bubut, bud, ya. Cang patuh oleh Kecamatan Ubud. Apa, apa, Ubud? Beda desa, beda banjar. Desa saja. Cang banjar, eh, banjar, Desa Lotunduh. Desa Lotunduh. Ah. Lo, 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 lo. Hah? Lo, lo. Lo, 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 mau coba baca dan komen, Cang. Lotunduh. Oh, banyak singkat, ada jelas. Coba ulang. Lo, lo. Lotunduh. Oh, berarti ini Lotnuh. Ah. Eh, ci orang Tengkulak, eh? Anglak, eh. Ci makan ke pancing, yo. Oh, Lotunduh. Ah, Lotunduh. Ada banjar ci apa? Ci Banjar Pandé. Banjar Pandé. Banjar Caplokan. Kepoan, Bojong. Banjar Kepoan. Cang Banjar Gelogor. Gelogor. Oh. Ini gedé aja dua. Eh, yén cara di bank tuh gelogor tuh kandang kucit, Plir. Wah, iya, wale-wale aja. Weh, walaupun bentuknya seperti kandang kucit, tapi hanya orang spesial yang ada di sana. Yaitu kucit. Eh, ada macam-macam di jadwalnya. Eh, Ken. Eh, cang walaupun cang uling kandang kucit orang cing. Iya. Kurang nang cang. Uli ja. Uling kabupaten terkaya. Iya. Badung. Uli ja. Sangé. Oh, nya bebojo ja kucit besik di kandang. Bang walek timpal. Sabar, sabar. Sabar, Ken. Yang marau nak walek, oh, urang injak ijuan. Iya. Ya, ya, oh, iya, nah. Adi itu. Nak melo jelek bungut ijuan. Eh, bungut ci ben jelek, ah. Ya, oh, eh, oh, nah. Maksudnya, Ken? Menyak yang melak, ye. Man? Mana? Ya. Nah, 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 apa, nah, nah? Ini bungutnya. Nah, yang melak, ye. Ya. Nak urang nya walek aja ijuan. Saja. Bangsa nyepet ye. Oh. Senu nak cang. Engken. Aman mak urang ye. Adi aman. Udah ada ci kurang cang aman nih. Sing yang Engke maksud ci urang sama saya, saya ngerti deh. Bungut ci makejut, makejut si bang masalah nih. Yang anak mau ni sabar. Sabar. Nah, apa, ya, ni lah. Nah. Nak marah urang nya walek aja yo. Saja. Senu nak cang. Engke. Main mak urang nya. Adi aman ci kurang cang aman. Engken. Yang rana. Sing mungkin. Sing mungkin. Sing mungkin kurenan cang nyak mamitra ajak bungut. Bungut kejong sibak kéné sing mungkin. Iya. Emang ija luung istiméwa bungut ciné kejong sibak ini? Merasa bungut beneh? Iya, nah luung. Gumi bangun nénéh. Hah? Gumi bangun. Cuma mus baju. Panas basang. Hah? Oh, panas basang baju mus tuh. Sing, itu maksudnya ya. Iki maksud ci. Nah, merasa bungut beneh. Iya, jelas luung. Main. Cang kan lén ngang. Ba awak, cang ba awak, cang. Yang mula saja bungut paling beneh. Dia masih sing mus baju nih. Lawan nih. Yo sing bani sing sama liak. Aduh. Karena ya orang sing cocok. Masih sing ya? Karena liak sing bani sama bungut kejong sibak. Aing bungut yang beneh mai lawan bak bungut yang beneh. Engké carané? Uling mejeng apak siring banjar poang bungut siring. Sing banjar poang, plok, taplok, ang. Yo, mau. Uling mejeng apak siring banjar poang yang mai ngak orang ayah ebang. Ah. Ya, ya, on bungut yang beneh yang kal ngundang. Undang, ya? Undang bupati, no, undang liak. Banen, ci. Nak bungut yang beneh, oh, mana ci undang liak? Wah. Mana ci? Anak ci, wang, nah ci, lo, ci, betul. Engké orang ci, nasi gedé, tapi otakné bedu. Oh. Ci nasi gedé, bungut ci kejong. Eh, tawang, ci. Ini betul, ini. Lah, oh, udah bela aja lah. Apa? Oh, udah mejeng itu. Ini kan beda banjar, beda banjar, beda désa. Ci banjar pejeng kaja banjar caplok. Banyak Allah ci matang itu. Nah, coba yang udah ci segan wanen, undang jadi. Ai, banyak imunnya, sing pok jalan mulih, ya. Iya jelas sing pok jalan mulih, cang numpang sih, ci numpang tuh. Sing nyaknya jadi mulih. Oh, otak sih. Otak sih, dia bungut sih kejong gitu. Nah. Nah, undang. Nah, undang. Undang. Mulai saja cuanen di gumi bang ci campah. Iya, mulai atman sih, gepok tuh nya. Ya, mungkin pansing pocol uling pejeng, ampak siring, banyak caplok. Ah, caplok, ya, kanyong lah sini. Gepokan. Gepokan, nah. Main nggak orang ayah, terus bungut yang eon bak abit, ya. Nah, coba, mulai sisihkan mana? Hai, nggih. Ratu semeton sareng sami sana banget wangiang, ya. Ya saja, wani. Iya. Jangan sewanen. Ya. Balik, ya. Aing. Lo, ya. Sekan si wanen. Orang ada lampu merah, kan cuma rere. Oh, berarti ci sing dadi ngundang, nen, Mang. Iya. Karena lampu merah simbolné ngoyong. Ngoyong. Siap nih, Boy. Oh, lo, ya. Oh, iya. Nah, jalan, yang. Oh, lampu hijau, berarti cuma jalan. Aing, nggih. Semeton sareng sami sana banget wangiang yang sana wénten ring jagat bang. Seken, Mang, seken nih, Mang. Ya, cang uluk-uluk panci amah, ho. Do. Cang amah suka, liak amah lantang, cang. Cang sing peduli, yén mati, ang kurang cang ngempu. Pewayah dayan, Ci. Itu penjual yang ngundang. Nah, coba, teko, Bang, Ci. Inggih, ratu semeton sareng sami sana banget wangiang yang. Mesra, mesra, mesra. Resem, no. Sama lalu, no. Bapak-bapak sana banget wangiangin Mang Eo. Oh, liak bapak-bapaknya liak tuh. Ini nawang. Ini sana banget wangiangin. Oh, saja, nah, nah. Bapak-bapak sana banget wangiangin yang. Serem. Nah, kalau orang mesra ibu-ibu sana banget wangiangin yang. Nah. Oh, ini. Dan wénten manah iyang ngatur-ngatur ibu-ibu. Ci bungut ci orang undang liak, nih kita sama ci. Ah, ini jangan nak undang liak, nak pembuka malu. Apa? Pembuka malu. Bojo pembuka ini sing kita bungut eh. Kurang yang ini. Kurang cuma ada. Oh, jangan undang. Ini liu nih contoh yang jelek-jelek gini deh, ci. Coba ulang. Yang undang malu. Oh. Coba ulang. Nah, yang ini loh. Sih ya beli, sini coba ulang lu. Ini. Hah? Aku sama, oh, sareng sami sana banget wangiang yang. Tuh benar saja. Oh, benar, wah. Benar. Banyak hormat, yang wan. Ah. Ngajak lih, ngajak penglingsir, ah, hormat, benar. Yang. Kini yang ibu. Oh, hormat, nah. Coba. Bapak-bapak sana banget wangiang yang. Benar saja. Benar. Kalau orang mesra ibu-ibu sana banget wangiang yang. Saja. Orang mesra orang. Anu wénten manah yang. Oh. Dah ngomong kéto, yén ci kanti ngomong kéto, berarti ci melecehkan seorang wanita, seorang ibu yang melahirkan semua makhluk ke dunia, termasuk bungut bekecot cara ci to. Ulang, Plir, ulang, Plir. Dia belah, nah, lek ati kan, ci. Lek ati kan, ci. Yang ujang, yang ngundang, oh, yang narang. Mun kéto, bungut ci orang. Iya, ci, dot ngundang, sing kéto, ada aja lagu kena. Melajah ke. Sing, anak yang jani, anak yang bani ngundang pasti bisa ngeliat. Hah? Sing kéto, ngidih pelih malu naé. Iya. Lah kati ci kéto sambat ci. Nah. Roh yang nih, roh yang nih. Nyak ci ngidih pelih mesti. Nyak yang nang minjang nih, ya, mabuk panjang nih, ya. Sekan mayu ini. Nih, yang angkem yang pilih, ya, yang bercanda. Adah. Liu usan bungut ci ngomong. Tur aja. Nah. Ampurang titiang. Ngeling, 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 jangan. Sing, sing ngeling. Ampurang titiang. Ampurang titiang. Ibu-ibu sareng sami. Ibu-ibu sareng sami. Tan wénten manah titiang. Tan wénten manah titiang. Ngaduk-ngaduk ibu-ibu. Ci orang, nah orang, awak ngidih pelih orang. Iya, gedé ci bungut ci. Ngomong nih. Ah, gedé ci bungut ci. Iya, gedé ci. Hah, ulang. Ampurang titiang. Ampurang titiang. Ibu-ibu sareng sami. Ibu-ibu sareng sami. Tan wénten manah titiang. Tan wénten manah titiang. Ngaduk-ngaduk ibu-ibu. Oh, siap ci dia. Orang nih. Orang nih. Ngaduk-ngaduk ibu-ibu. Oh, kena cing orang ngaduk-ngaduk. Oh, malah yang orang ngaduk-ngaduk. Tebén ulang, bin, tebén ulang, tebén ulang. Anak yang orang. Wéh, ci lengeh yang mula ci kal kena ci melajah liak, kalau kebanding ngundang liak, ci harus bisa berbahasa liak. Saja. Masang liak. Eh, paling sing ci harus bisa ngerangno. Ngerangno, ci dok di liak, sing di ujung-ujung liak sing ngerangno harus bisa. Sekali ci kéto ngundang liak cara ngorta jak pisaga. Ngerangno. Oh, bisa ci ngerangno. Sing. Sekan sing. Sing. Ajin ci. Bersiap ci. Iya, aja. Hah? Ajin. Oh. Sing bisa, Kang. Coba melajah, kali melajah, melajah. Bah. Ija, no, nah, nih. Ayo, ayo, maju, ayo, maju. Oke, oke. Eh, enak, enak, Abah ngerangno, ya. Oh. Nyonyok, nyonyok, nyonyok. Apa nyonyok, nyonyok? Cocok. Nyonyok, nyonyok. Ya, maksudnya, eh. Nyonyok, nyonyok. Cocok. Do, la, le, lo, lo. Bisa ci ngerangno, otomatis ci bisa berbicara dengan liak. Au, aluh mulu liak artiné. Wah, wah, wah. Ati wéh, wéh, wéh. Oh, ngerangno. Ija ada rangno mau munyi kelirik, wéh, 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 wéh. Wah, wah, wah. Sing anu, boy. Oh, ngerangno. Wah, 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 wah. Wah, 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 wah. Wah, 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 wah. Ngomong aja nih, Rangno. Wah, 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 wah. Sing, wéh, wéh, wéh. Manusia. Hah? Apa? Ah, manusia. Wanguho. Adi Rangno, wanguho. Sekana. Manusia. Wanguho. Ya, ya, tek yang durga temadun marwen dan sik tergandem ayu. Nyebah lantang, om bodoh. Bawa-bawa naik. Bawa, beli sing bisa nyebah lantang. Manusia. Manguho. Ya, ya, teki. Teki. Ija ada Rangno peceki, ngono. Ya, ya, teki yang durga temedun. Amin. Mari wonten ing Sétra Gandamayu. Mayu. Wah, ci. Wah, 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 wah. Iya. Wah, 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 wah. Tecang dia munyi kelirik. Eh, jangan kéto pelih, ci. Iya. Berarti dari yang simpel-simpel dulu aja. Maksudnya? Paling sing ci bisa kerauhan. Ah. Oh, bisa kerauhan paling dekat dengan beliau, bisa berkomunikasi dengan liak. Ah, oke. Halo, apa sih, Mbak Jang, liak, Des? Melajah kebatinan. Waduh, rauh jangan, eh. Sing yo. Iya, yo kerauh jero mangku ngidang nengah munyin yo. Mek milu asalnya, Wan. Ay, kuyang. Jero mangku rauhan. Ada bisa dia? Sing ngerti yang munyi. Kamu, ai, rauh sing ngerti yang munyi. Ini enak itu, lah. Yang umen jani bin mangayah ngigel ibeng wana. Bin, bin mani bin ci mangayah. Ngayah apa? Ngayah ngigel masih yo. Ijo. Yo di Merajapati. Eh, dini nya nawang. Saja. Semangat dini ngalih pendamping hidup. Saja. Nawang ci kunen nganten kali jani. Ah, abo ke gumi caplok nanti lu. Kuda umur ci jani? Ya, ya? Oh. Nu, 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 cenik. Kuda cenik, kuda cenik, kuda orang cenik nih, kuda, kuda cenik nih. 29. 29. Aduh, Mang, bahaya umur ci, Mang. Aduh, bahaya. Yé, mara ji Pak Koster ngaé pergub yang baru. Engké. Umur 30 tahun sing nganten akan disuntik mati. Bina kalender. Bina kalender kan, Mang? Eh, Lolo, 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 nyemang, Lolo, nyemang. Seken, seken. Aja, kan? Aja. Iya, Pak, kan? Eh, pergub yang baru, peraturan gubernur baru, umur 30 tahun sing nganten akan disuntik mati. Nah. Nah. Beda kalender. Beda kalender kan, Mang? Iya. Silakan. Ada silakan. Saya sing nyah. Ada sing nyah, ya? Wih, cikal mati aja sing nyah. Sing nyah. Ada sing nyah. Ada gitu? Dia, dia, dia. Ada gitu? Sing jadi, jadi. Ada gitu? Yang mau. Mati. Iya. Eh. Al, ngan, ya, ya. Seken. Al, benan. Benyap. Benyap. Sing tanggal 29. 29. Bapak, cok. Iya, Bapak, seken. Seken. Seken cik nganten. Seken, Mang. Obok cici. Ah, sing cai ceng dingah cik lah tunang masa kena nganten. Ah. Iya, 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 iya. Ya, sama nasi ya, orang yang, eh. Dagang nasi tunang ya. Privasi sing, oh, privasi sih. Kenganten sih seken. Oh. 29 Agustus nih. Oh. Onyang undang sih. Onyang undang, yang inget. Eh, yang inget. Oh. Kudang bulan sih, bomba tunang, seger punya bagai nganten. Sing nyomok elu jo. Kuda. Bo 1 bulan. 1 bulan. Oh. 1 bulan bertunang bebanding nganten. Mau ujang mana, ya, ya, ya. Nah, ya, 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 oh. Ada yang ada, ke? Ya, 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 oh, oh, ya, indak muani. Oh. Berani berbuat, beranilah tanggung jawab. Itulah nama-namanya lelaki sejati. Ais, aji menang 1 bulan. Oh. Ke nganten ada yang jadi. Oh. Adi, masalahnya apa? Di, yang ingat aji cuma kayak nganten, di. Kebobolan, kan. Adi kebobolan, kan? Beling. Oh, tunang ci beling. Eh. Ci malah mau tunang 1 bulan, jadi tunang ci mau beling. Eh. Man kudang bulan beling tunang ci. 6 bulan. Payu jangan en. Oh, nen. Oh, nah, 6 bulan. Ah, mau sing. Aing sing lengah, ya, agak bedung, Dik. Nah, 6 bulan, lah, aja panak jangan. Weh, ci lengah, nih. Eh, iya. Dah juang, dah juang, dah juang. Nah, sing benar, sing benar, tuh. Ci mau tunang mara 1 bulan. 1 bulan. Jadi, beling tunang ci buat 3 bulan. 3 bulan. Oh, nyeng lah ben 2 bulan nih. Nah, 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 mau nanya, yo. Sing ada unduk. Oh, nah, udah cepet, eh. Yes. Nah, nah, mana mau nanya, oh, nah, mau mitra, ya, eh. Sing. Iya, sing, udah cepet, eh. Sing, kita coba pikir. Nah, ci mau tunang 1 bulan. 1 bulan. 1 bulan. 1 bulan, sing 1 bulan, nih. Oh. Jadi, mau beling 2 bulan, 3 bulan. Oh. Nih, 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 nyeng lah, nih, nih, nih. Ben 2 bulan, nih. 2 bulan, nyeng lah, nih. Ya. Iya dong, dong. Wah, nih, ke pulas, nih, nih, ke pulas. Oh, oh. Nyeng lah, nih, nih, lah. Jangan, kan. Sing, ini ci tunang 1 bulan. 1 bulan. 1 bulan. Ah, ini yo, yo, yo. Ci tunang 1 bulan. 1 bulan. Beling tunang ci. 1 bulan. Ini ben 2 bulan nyeng lah. Iya, iya, Pak. Nih, ci otak ci gede tapi umur ci bedu. Uliang, Mang, uliang. Uliang. Ngelang-ngelang gumi caplok angin ci. Ya, uliang, Mang, tunang ci, Mang, uliang, Mang. Nyolatnya? Tunang ci uliang. Oh, oh. Adi, oh, dia. Beling, uliang, jam 2 bulan. Masa 1 bulan, kan, jangan lah. Oh, aing, aing mana, aing, ayu, jangan, en. Oh, artinya beling ni kalau uliang ci ben 2 bulan tu. Oh, ya, masa 1 bulan, kan, jangan lah. Oh, berarti nas ya, batis kepisah gitu. Sing, oh, nak capai, nama panak yang ayang ne, oh. Nyen, nyen, nama panak ci. Ais, konek cuma lomba tunang, boleh nama apa? Ya, ya, nak kalau mau ngomong itu. Nyen, nyen ada nama? Yang panak, yang. Oh. I Wayan Oyo Saputra. Dia Wayan Oyo Saputra dia. Nak, nak Yoyo, yang. Beh. Ci sing nawang. Nama seorang anak itu adalah harapan orang tua yang ada di dalamnya. Kepada anaknya. Melang-melang, ibu ngai adan panak. Encang lah panak dua. Cara satu aja juan maro. Oh. Luh, luh panak cang pelih kelih madan Putu Mirah Mahayudyaswari. Ada nomor dua, Kadek Manik Candani Wagiswari. Oh. Ci nyen dah nama juan. Anak besik. Oh. Anak Agung Istri Sacita Dewi. Oh, anak Agung ciwan. Anak Agung ben cincin tu. Pangbrok nawang sing awak jadi anak Agung. Pangbrok. Mai bunyi kecuh bunyi ni. Lah, nomor dua. Koneng lah adan, maro ada plus. Ci, ci, ci. Ya, ya. Ah, nya dan panak cikal. Ayang ni lah. Oh. Nah, kayang ni, kayang ni. Ni Putu Tasya Purmata Sari. Oh. Lu dan panak. Lu, lu. Ni Putu Tasya Purmata Sari. Mindan bo masuk kelas 1 SD, kelas 1 SD. Kalau masuk kan negak di bangku. Saja. Oke, Pak Guru. Putu Tasya Permatasari siapa namanya? Saya, Pak. Saya, Pak. Oh, sini ke depan. Ah. Putu Tasya Permatasari, siapa nama bapaknya? Oh. Lah, kadang. Lah, kan. Ganti ada, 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 ada. Panak. Sing. Oh. Iki ada. Nama kok, Mak Is? Kamu, Tasya, sini malu ke muka. Ah. Bahasa aja sini malu ke muka. Aja. Siapa nama bapaknya? Siapa nama bapaknya? Nah, iya, yang lengkap, yang orang. Oh, dan keren sih. Oh. Ini orang. I Omang Asmara Jaya. Ada artinya tuh, Mang? Ada. Apa Omang artinya? Asmara Jaya. Apa artinya? Asmara o artinya cinta. Saja. Jaya o artinya menang. Berarti yang o selalu menang dalam percintaan. Nyuek. Ada mesti nyuek, bro. Eh, cang mana sih kalau? Ya, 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 danci, ya, danci. Komang Asmara Jaya. Asmara o artinya cinta, Jaya o artinya menang. Berarti yang o selalu menang dalam percintaan. Nyuek. Eh, nyuek, eh, ganti nyuek, eh. Apa, Wan? Nyungi gitu, anggo. Ci sing nawang artinya nyuek, eh. Apa ini? Apa ya? Komang Asmara Jaya. Asmara cinta, Jaya itu menang. Menang dalam percintaan. Nyuek. Apa nyuek, eh? Apa artinya? Apa? Oh, nyungi aku loh. Pentilnya bunyi, eh. Nah, itu, nah. Makane ci sedeng ngawang-ngawang. Saja. Kadang lah kena ngalih nak loh ini pasti. Minyak namanya. Oh, minyak. Eh, jadi kene carane. Saja. Ada raga dini di jagat Medang Kemulan. Bener. Ci sing ningeh orta. Engken. Liu di peken di Bencingah. Saja. Liu morta ada kone Brahmana. Brahmana. Ngoyong ditu di tengahing setra. Tengah semoe. Gayane sing delian. Kemudian? Ngajeng-ngajeng nar-nar be jelema. Oh, nar-nar bangke itu. Bangke itu. Oh, ne orta di jalan itu. Oh. Yang ada kita tingkah Brahmana kan berarti ke apa dah ni, ngeletah jagat di sini. Saja. Aja, aja. Liu jani nak ngamah-ngamah bangke ni. Engken. Ibi memek yang sing nyak ngamah bangke. Ada gitu. Eh, ane ang uning ang. Oh. Ang nak nampah nyeleng. Oh. Ang i bangke nyeleng, eh. Oh. Memek yang sing nyak meli tu. Ada gitu. Nak sing nyak ngamah bangke. Melengah. Nyeleng belum meli. Eh, ini nak orta saja ni. Ci sing ningeh orta. Ada kone itu di wewidangan sema tu. Ada kone Brahmana demen nar-nar bangke. Oh. Pang sing tu ngai gerubug jagat ini di Medang Kemulan, paling melah dari ini nguning si Gusti Patih paling melah. Dane Gusti Patih, Jana Patih, saja. Mapan, oh. Dane ning ngamel jagat ini di wewidangan Medang Kemulan. Asing, asep, lan, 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 jani. Oh. Ayo, Mas. Ayo. Sida kena ngelen. Yang nawang intip pencinya. Saja. Lah, jani lapor. Bos. Onen, onen. Raka nira ari wijil sira raka Riana Patih Janapati. Oh. Wah, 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 wah. Wah, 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 wah. Sing mesti gitu. Oh, malah raga ngomong monto, kan, bo, dane Gusti Patih, bo mireng.